yn ôl ato ni. Rwan, ydych chi'n barod am chydig bach o hanes gan Eilir Jones? Ie, beth ydy'r hanes heddiw ni? Wel, heddiw mae Eilir yn siarad am Cantre'r Gwaelod. Stori sy'n dod o amser maith yn ôl. He does mock me, yn dweud Eilir? No. Flynyddoedd yn ôl, Bari, flynyddoedd yn ôl mewn gwlad o'r enw Cymru, mewn ardal o'r enw Cantre'r Gwaelod, daliwch eich dŵr, yn lle mae'r Cantre'r Gwaelod. Ydy Cantre'r Gwaelod yn y de? Nac ydy. Tydy Cantre'r Gwaelod ddim yn y de, mae o yn y gorllewin. Iha! I mor bell a hynna. Pwy sydd yn byw yng Cantre'r Gwaelod? Wel, heddiw, dim ond penfras, macrall, a Draenog y Môr. A phethau eraill sydd yn drewi. Mae Cantre'r Gwaelod dan y dŵr. O pam? Blynyddoedd yn ôl, prif ddinas Cantre'r Gwaelod oedd Caerwyddno. A brenin Cantre'r Gwaelod oedd Gwyddno Garanhir. Helo there! O amgylch. Gaio. O amgylch Cantre'r Gwaelod, roedd wal fawr mwyn stopio'r môr rhag dod i mewn. Flood the land. Yn y wal, roedd giatiau. Ac roedd rhaid cael giatiau pan oedd y môr yn dod i mewn. Roedd rhywun yn canu cloch i rybuddio pawb bod y môr yn dod i mewn. Un noson, roedd y brenin am gael parti. Am bod ei ferch yn priodi. Felly, ddaru'r brenin ofyn i ddyn o'r enw Seithenyn edrych ar ôl y gatiau. Iawn, meddai Seithenyn. Ore! Meddai'r brenin. O na! Meddai pawb arall. Achos roedd Seithenyn yn hoff iawn o yfed llaeth mwnci. O! Ydy Seithenyn yn hoffi donuts? Nac ydy. Tydy Seithenyn ddim yn hoffi donuts. Ydy Seithenyn yn hoffi lettuce? Nac ydy. Tydy Seithenyn ddim yn hoffi lettuce. O! Be mae Seithenyn yn hoffi? Wel, mae Seithenyn yn hoffi brandy, seidar, port, vodka, whisky, gwyn. Hush. Roedd Seithenyn yn lush. Daeth storm fawr. O na! Meddai pawb. Meddai Seithenyn. Doedd o heb weld y sionau mawr ar y môr. Doedd neb wedi canu'r gloch. Mae gynnon ni adluniad o hyn. Reconstructions. Do, fe ddaeth y môr i mewn. A fe rhaid i'r brenin nofio a chwilio am rywle arall i ddiw. A maen nhw'n dweud, os ewch chi i ardal Aberdyfi neu Borth, mi fedrwch chi glywed clychau Cantre'r Gwaelod yn canu ar noson dawel.
Diolch, Eilir, diddorol. Wel... Ei, mae hi'n wallgo. Ti'n iawn. Ond, Wallgo. mae o'n storiwr da, good storyteller yn dydi. Ie. Hei, yn hoff eitem fi rwan. Be ti'n wisgo heddiw? O, dyma Holly Rivers. So fi di Holly, dwi'n byw yn Llundain, dwi'n athrawes drama ac hefyd yn actores, a dwi'n really hoffi dillad lliwgar a dros ben llestri. Dwi'n hoffi hybu cynllunwyr annibynnol, a mae'r waistcoat yma yn dod o fenyw o'r enw Betty's Boutique. Mae hi'n cymryd lot o fabrics vintage a retro a roi nhw ar wisgof a dillad i wneud darnau one-off. Dwi'n really hoff o elfennau nostalgic o plentyndod yn yr 80au a 90au. So dych chi'n gallu gweld y My Little Ponies a'r Happy Meals. A dwi'n really hoffi elfennau hwylus fel yna ar y dillad dwi'n gwisgo. Pan dwi'n gwisgo, dwi'n hoffi dwy'n elfennau o diwylliannau ac is-diwylliannau gwahanol. So mae gen i y breichledau, sort of rave culture 90au, di cymysgu efo darnau fach fwy punky, a dwi'n hoffi y cymysgled eclectic yna o wisgo, really. Dwi newydd di cael y bum bag yma o'r siop Irregular Choice yn Llundain. A mae just yn amazing. Dych chi'n cael eich dwylo nôl gyda bum bag. Does dim angen poeni am gael eich handbag neu rucksack. Mae just popeth dych chi eisiau yn gael ei stori yn y bum bag yma. Dwi byth yn gwisgo sodlau uchel. Dwi just yn byw mewn trainers neu Dr Martin boots, really. Ac o'n i'n hoff o'r trainers yma gyda'r lliwiau a patrymau hyfryd. A wnes I customeiddio nhw fy hun trwy roi y laces pink llachar I wneud nhw just bach yn fwy unigryw. Mae colir yn rhan bwysig o look fi. Unwaith eto, the more the merrier, really. Dwi'n hoffi lot o liwiau, gweadau gwahanol. Dwi'n caru glitter ar y foment. Dwi just yn glitter monster pan mae'r haul mas. Dwi'n hoffi y sglein ma'n rhoi i'r gwyneb. Dwi hefyd yn caru ysbrydoliaeth India, so dwi'n hoffi y bindis, a'r diamantes bach ar y gwyneb. A'r dots dros y llyged, just un elfen arall I dod ar look at ei gilydd, really. Dwi'n hoff iawn o styles gwallt really trawiadol. Dwi byth really di cael sensible bob neu feather cut. So mae 'da fi'r mohawk glas ar y foment a dwi'n newid y lliw bob mis, really. Pink, porffor, gwyrdd. Cyn hon, oedd 'da fi fel skinhead, just gyda fringe bach fel tank girl. Mae gwallt yn rhywbeth sydd yn really pwysig i'r look a sut dwi'n teimlo hefyd. Dwi'n casau'r holl beth o what's hot, what's not, beth sydd yn ffasiynol y tymor yma. Dwi'n casau yr attitude na. So I fi, os ydych chi'n teimlo'n da am beth chi'n gwisgo, dyna beth sy'n bwysig, really. Holly Rivers ydw I, a dyma beth dwi'n gwisgo heddiw. Ei, fi'n licio Mohican, Holly. Yeah, mae Da hi iawn. mor cool. Oh, siaced efo My Little Pony and trolls written on the back. Nice. So nice. Ei, Wynne Evans. Beth ti'n neud heddiw, Wynne? Wel, heddiw, mae gan Wynne ymadrodd diddorol iawn. Mae e'n gwneud cawl o bethau. Making Literally. cowl? Yeah, like making like a soup of things. Making a soup of things. Making a mess of Ah, things. he knows how to do that very well. Dyma Wynne Evans. Captain Johnson, beth yw ymadrodd yr wythnos? Gwneud cawl o bethau.
Roger, over and out. Siwmai, croeso I Cegin Wyn. Heddiw, dwi'n gwneud cawl o bethau. So, yn cyntaf, ciwiar, wyniwn. O, dyma Matt Johnson. Moron. Afal, beth yw yn Cymraeg? Tomato, neu yn Eidalig, pomodori. Reit, cymaswch. O! Dwi'n wedi gwneud cawl o bethau. A dyna ni, mae'n rhaglen ni wedi dod I ben yn anffodus. A fi wedi mwynhau hefyd. A fi na hefyd. Ie. Cofiwch, os chi'n moyn wylio hwb eto, go to the wefan, s4c.co.uk/hwb. Wyliwch. Ie, a welwn I chi yr wythnos nesa pan fydd yr actor Rhodri John yn dod I gael sgwrs efo ni. Hwyl am y tro.